Aku pernah mencintai seseorang dan aku dibuat bahagia karenanya. Sampai-sampai aku lupa bahwa kita hanya teman yang melebihi batas rasa. Dia memberikan aku sebuah harapan yang membuatku benar-benar berharap. Lalu pada seketika harapanku berubah menjadi sebuah kekecewaan yang sebelumnya tak pernah terpikirkan. Ia meninggalkanku tanpa sebuah alasan. Seenggaknya aku berterima kasih, karena dengan dia pergi aku bisa tahu kalau dia hanya ingin benar-benar ditemani, bukan dilengkapi. Sayap burung patah menyaksikan kita berseteru, selalu tak pernah